Kwiindaba zethu ngalenhlwa abahlali baseWoma iGqeberha benze umngcelelo kwisikhululo samapolisa namhlanje benyenzelisa ukubanjwa kwepolisi ekutyholwa ukuba lidubulela bulala indoda engummi wale lokishi. This time, hopefully, we're going to do everything in our hands to make sure that the result is different. Umqeqeshi weOrlando Pirates uJose Rivero uthi uza kubeka amathemba akhe kwiqela lakhe elitsha Iindaba neKaizer Chiefs kwi-semi-final yeNedbank Cup ngomgqibelo. Yehlimbiletyeni sondelani babantla sekhantsi nivubisela ngeselo lamathole amadala ngalenhlwa amasi alwa ntubululu sithi nxatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDTT. Abahlali baseWoma iGqeberha benze umngcelelo kwisikhululo samapolisa namhlanje benyenzelisa ukubanjwa kwepolisi ekutyholwa ukuba lidubulela bulala indoda engummi wale lokishi. Babanga ukuba le ndoda ibisemotweni yayo xa omnye oba kwantsasana eye wadanyazisa izibane zemoto kuyo. Kutyholwa ukuba uye wasuka apho amapolisa athi nca emva kwakhe nalapho aye wadutyulwa khona. Abantu kwilokishi yaseWoma bacaphukile kwaye badikiwe. Bathi bafuna umthetho uthathe indawo yawo. Bathi uvuyo lwethu ndokweni khange enze nto ngokomthethweni xeshikeni edutyulwa ngamapolisa. Usapho lwakhe lukhathazekile. Ubuhlungu ngoba uvuyo lwethu bingumntu ophangelela ifemeli yonke. Ngoku bamthathile asensothini ngaphandle kwakhe. Ndinabantwana abashiyileyo ngasemva. So sifuna abantu bambuleleyo baziveze bavume babambulele babanjwe benze yonke laa nto uvuyo lwethu bezayenzela abantwana bakhe nefemeli yakhe. Leyo kuba umuntu angakhange enze nto abulalwe ngola hlobo sisakabuhlungu gqithi kuba njengoba ebethula ukhazini wam uvuyo lwethu ebengumuntu oyethandwayo ebeyi-breadwinner sibuhlungu gqithi. Inye qha into esifunayo because ke siyawukhala kude kubeni qha into mhlawumbi nosixolisa yi-justice wam. Abahlali basezikhalazo zabo kwisikhululo samapolisa eWoma. Kudala sibukele kukho ucalucalulo phakathi kwendlela abasebenza ngayo nabantu baselokishini nendlela abasebenza ngayo naba bantu banemali bahlala kwezi zindlu sisema-SABC. So into yethu thina kukuthi babulele umfana omncinci obengabe bayiyo nayintoni na afuna uba yiyo. Engaphethanga nto engaphethanga mipu eziqhubela nje netshomi yakhe emotweni bamdubula wasweleka. Lamapolisa akanayo injongo yokumdubula. Asiboni enye into ngaphandle kokuba kuthiwe lo mbulali ubulele lo mfo makakhutshwe epolice station ahambe ayokuhlala eziseleni nabanye abantu ababulala abantu. Amapolisa khange aphefumle ngalomba esithi lomba udluliselwe kwi-iPad uzophandwa. Ndingulerato Ufekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Umongameli Cyril Ramaphosa ufake impepho ezihlaziweyo ezidandalaza iinkcukacha zenyathelo lakhe lesithintelo sokugqibela kwinkundla ephakamileyo yaseGauteng. Uthintelo wayesiya kuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma angaqhubekeki nanini na nephulo lokumtshutshisa bucala. Idabi lomthetho phakathi komongameli nomnumzana Zuma lingokudizwa kweenkcukacha zempilo zalo ubesiya kuba ngumongameli. Ngaphansi nje kweveki ezimbini inkundla ephakamileyo yaseGauteng eGautini iza kuchophela umjikelo wokugqibela phakathi komongameli Cyril Ramaphosa nobesiya ngumongameli uJacob Zuma ngenyathelo likaZuma lokutshutshisa umongameli bucala. Kweli tyelo Ramaphosa ufuna isiqabu kwinkundla ukuphelisa nya lomba ngokuphathelene nendima ekutyholwa ukuba wayidlala. Firstly, a declaration that the first two summons issued by Mr. Zuma in December last year be declared unlawful, unconstitutional, and invalid. Secondly, the nolle prosequi certificates issued in June and November of last year be declared unlawful, unconstitutional, and invalid. And lastly, that the private prosecution of the president by Mr. Zuma be interdicted. Umongameli wapasa ukufumana isithintelo sethutyana ngoJanuwari esathetha ukuba wayenganyanzelekanga ukuvela kwinkundla yamatyala kwakulanyanga.
Ramaphosa kwisigaba sesibini sesicelo uza kuxambula ngelithi inkundla inawo amagunya okumnika isithintelo sokugqibela. Isithethi seJacob Zuma Foundation umzwanele manyi Tlandlolo uxelele abendaba ukuba obesakuba ngumongameli ubhenele kwinkundla njengenyathelo lokugqibela. Wongeza ngelithi enziwa amatiletile ukuxazulula lenjece ngaphandle kwenkundla. Now, when those attempts don't work, when people don't do what they're supposed to do, then we have the situation that we have. This President Zuma is here because this is now a last resort. Khange iphinde ifumaneke kwangethuba le foundation ke iphinde iphefumule kabutsha kwelinyathelo litsha likamongameli. Lo mpandela ufunze enkundleni ngomhla we-17 ne-18 kuMeyi. Kusenjalo amagqwetha kaMnumzana Jacob Zuma bhalele umongameli Cyril Ramaphosa incwadi enyanzelisa kuba kuguqulwe ukutyunjwa kukaJaji Raymond Zondo njengejaji entloko phambi komhla we-11 kule nyanga. Kule ncwadi emaphepha amahlanu lo wayesakuba ngumongameli ubalula imiba athi yayifanele kumenza angasilungeli isikhundla lokaZondo. Izithuthi zenkonzo zamapolisa eNtshona Koloni zongezelelwe ngezithuthi ezingama251 zagqithizwa kwizikhulu zamapolisa nakwingingqi ezishushu ekulandulwaphula mthetho kweliphondo. Ezi zithuthi ziza kudluliselwa kwimimandla enobudlobongela obuqatsele ngamandla kuquka iMitchells Plain, iDelft, iCryfontein nePhilippi East. Ziza kusetyenziswa nakwizikhululo zeengingqi ezisemaphandleni nezikwindawo zamatyotyombe. Abasemagunyeni bathi okukongezwa kwezithuthi kumele ukwenza inguqu kwixesha labo lokuphendula. This previous year budget. This year budget is still coming. This year budget is still coming. This is a previous year budget. Unfortunately, because of COVID-19, our orders are being delayed. But this year's budget will be giving you another batch of cars. Kusungulwe nophando ngobuxhaka-xhaka banamhla ukunika ingqwalasela ekwanelisekeni koluntu ukanti iziphumo ziza kusetyenziswa ekuqaleni ukugqithiswa kwenkonzo. We got to make sure that we police in today's fast growing environment in technology. Hence we are launching today a digital client service delivery survey. Izisombululo kwingxoba kaxaka ekudala zikhona kwezempilo kuxoxwa ngazo kwingqungquthela yobongameli yezempilo yesibili ekuruli. Umphathiswa wezempilo uGqr Joe Phandla uxelela abathunywa ukuba ukuzalisekiswa kwesicwangciso sezempilo sikazwelonke yiyona ndlela yokufikeleleka kwinkonzo zempilo ezisemgangathweni. Ukuqinana, ukunqongophala kwenkxaso-mali efanelekileyo nokungaqeshwa kwabasebenzi leyo yimingeni icandelo likarhulumente lezempilo elijamelene nayo. Ingqongqothela yokuqala yokongamela yayibanjwe ngo-2018 yagqiba ekubeni ziqalwe ezimeko zimaxongo. Okunye okudityaniswe intloko ngako kuquka igalelo le-COVID-19 kwicandelo lezempilo, ukucandwa kwemida yelizwe ngokungekho mthethweni nokuswela intsebenzo enesidima kubasebenzi. It is only the achievement and implementation of universal health coverage which can create a long-lasting equity in the access to health services. Ubukhokheli oburhuqa eludakeni, urhwaphilizo nokungahoyi emsebenzini yimixethuka ibonwe iqabile kwinkqubekela yokuxhamla kwezempilo jikelele. A recent example of issuing a tender to a non-South African supplier instead of a local pharmaceutical state-owned company is an example of policy misalignment. Ekwamkeleni abathunywa eGauteng, inkulu baphathiswa uphanyaza lesufi ihlabe ikhwelo lezisombululo ezingqengqwa kwintaphane yamashwangusha ombethe icandelo lezempilo. Umongameli uCyril Ramaphosa ulindeleke ukuba anikeze intetho engundoqo kwingqongqothela yezempilo ngoLwesihlanu. Kwalapha ezindabeni ukubekwa kwentambo zombane kuthe gqolo kumasipala eKing Sabradali nyebe eMpuma Koloni nokhokhelele ebumnyameni kule ngingqi kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube.
zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe abahlali basewoma igqebeka benze umngcelelo yekwisikhululo zamapolisa namhlanje benyanzelisa ukubanjwa kwepolisi ekutyholwa ukuba lidubulela bulala indoda engummi walelokishi babanga ukuba le ndoda ibisemotweni yayo xa omnye obakwentsasane eye wadanyazisa izibane zemoto kuyo kutyholwa ukuba uye wasuka apho amapolisa athi nca emva kwakhe nalapho aye wadutyulwa khona. Umthokozi Sithwala uxelele inkundla ephakamileyo yasePitoli ukuba wala kuba yinxalenye yenkqubo-mbaliso kaSenzo Meyiwa njengoko ebona ukuba ezona njongo zale nkqubo-mbaliso kukwenza inzuzo ngokugetyengwa kaSenzo. Ukwavumile kwinkundla ukuba ngosuku lokugetyengwa kaMeyiwa babesele utywala kodwa uthi wayesezingqondweni. Umthokozi Sithwala uxelele inkundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje ukuba abantu ababesenza inkqubo-mbaliso yomhlobo wakho ngasekhoyo uSenzo Meyiwa bazama ukumcela ukuba abe yinxalenye yale nkqubo-mbaliso kaMeyiwa eyenziwa inkampani Netflix kodwa uthi nangona bazama amatyeli amaninzi bemcenga ukuba thatha inxaxheba uthi wala kuba wayebona ukuba injongo zale nkqubo-mbaliso idocumentary ngabula makhumsha yayikukwenza inzuzo. Uthi wanikezela ngefoto kuphela abazicelileyo nazo zangafune kuhlawulwa ngazo. After sebefikile lokho kwesithathu before befika kwesi4 ngase ngibathumela ngummeli bami ummeli wami abatshethe bangabusese ekhaya ke bazongitshela ukuthi bazongincela ngoba ngiya refuse into abangicela yona bangicela izithombe zami noSenzo basho ukuthi izithombe bangayikhokhela nokukhokhela ngoba into yami izithombe zami ngase ngabatshela ke engabatshela kona nje ugcina umthayi njengoba ngisho ukuthi angithandi ukuba kuyona ngoba kumina nje ngangibona kuyindlela yokwenza imali le documentary izithombe futhi ngabanikeza zona ngabatshela ngathi angifune imali yabo ngabanika mhlawumbe ngabanikeza izithombe ezo6 zami. Phambi kokuba inkundla ithatha ikhefu advocate Baloyi ubuyisele lingqina kukaSenzo Meyiwa. The far side here kakuhleli uMakakheli. Here is mother set there the far side. And then in the middle la kakuhleli uZandi. Zandi set there in the middle. And then ngala opposite on the side kakuhleli Tumelo. It was Tumelo. Lapha nendawo kakuhleli mina. Uthi basela utywala ngolusuku wasela ibhotile ezimbini kodwa wayesezingqondweni. Kathi niya ke kubona bokheli endlini kaMakakheli nathe utywala ingaba wena ke waphuza yini utywala bathengwa. Yebo. Yes. Umtshutshisi kwelityalo advocate George Baloyi uthi usachanqatha kumthetho ekubuzeni ingqina lombuso umthokozi Sithwala ukuba acacise ngongahambelani kwezinto kubungqina oku kusemva kokuba amaqwetha abatyholwa ekhabe indlela uBaloyi akhokela ngayo ingqina lombuso ukanti ngomso kulindeleke ukuba aqhubeke nokuhlatywa ngemibuzo uThwala. Abahlali kumimandla kumandla weTheku basichasa ngokugrarha isindululo sokuba iwadi zabo zibandakanywe koomasipala abangabamelwane bakwaDukuza naseNdwendwe kwiphondo laKwaZulu-Natal. Oomasipala bafake lwemida sokuba iwadi ezininzi kumasipala uMbaxa zibandakanywe kuzo. Umasipala waseThekwini ulichasile linyathelo. Umasipala Indwendwe ngomunye womasipala abadonsa kanzima KwaZulu-Natal othembele kuyibonelelo eyisuka kuhulumeni kazwelonke. Lo masipala ubhalele ibhodi lokayo wemngcele ufuna ukuthi amadolobha uThongathi neVerelem abe ngaphansi kwabo. Umkhandlu lapha unesabelo mali sibalele ku302 million amarandi futhi ayikho nemali yentela abayidonse emabhizinisini. Umasipala uthi ukuthatha lamadolobha amabili ayizinda zezomnotho kuzobenza bakwazi ukuhlinzeka abantu ngedingo nqangi. Kodwa ngethemba lokuthi uma ngabe isiphakamiso sethe sisibekile phambi kwaDemarcation Board siphumelela impilo zabantu baseNdwendwe bonke ezeholi zizoshintsha kakhulu kube ngcono futhi nakuthina ukuhambisa idingo zabantu baseNdwendwe. Izakhamuzi ezihlala eindaweni egudle ulwandle eWestbrook naseLamisi okuyizindawo ezifuna umasipala wakwaDukuza zithi aziyindawo njengoba ngokomlando kufanele zibe ngaphansi kamasipala iTheku. We are saying from a town planning point of view, from an economic point of view, it doesn't make sense. Isikhungo esibhekele ukuqaywa kwemingcele sithi sicubungula izicelo ezibalele ku90 zokuqaywa kabusha kwemingcele. Municipalities should facilitate development for areas where there's underdevelopment, hence there's
large-scale efforts to make sure that municipalities are functional. Umasipala weTheku uyayiphikisa zonke izicelo ezifakwe umasipala bakaDukuza naseNdwedwe. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eNdwedwe. Ukubiwa kwentambo zombane kuthe gqolo kumasipala eKing Sabatha Dalindyebe eMpuma Koloni. Kungoku nje lo masipala kunyanzeleke ukuba atyalo nogada babucala kwizikhulo zombane ezine eMthare kwilinge lokunqanda ukonakaliswa kwentambo, nto leyo idala ukuba kucime umbane kule ngingqi. Kule mpelaveki siphuma kuyo ezinye ingingqi kulo masipala bezingenambane usuku lonke. Ziyabhidlika iziseko ezisandula kumiselwa ngenxa yokubiwa kwentambo. Mkhulu kakhulu umonakalo kwizikhululo ezise-North Crest naseMyezo Park. Igqiza le-SABC ebeliye kwesinye sezikhululo eNorth Crest lizibonele ngawalo lomkhuba. Uphazamiseko lombane lukwakhokelela kwezinye ingxaki. Community nganye iyazidinga so that noba kwenzeka ulwaphulo mthetho bakwazi ubana babone bangobani. Ukanti anyuka umnqanza amashishini axhomekeke embaneni ukwenza umsebenzi wawo. Senza amagate ne-balustrades ezasevranti neze-stainless steel. Sidinga umbane for i-polishing, umbane for i-welding. Yonke lanto ifuna ixesha nombane. Xa sebenzisa generator nyanzelekile udinga ipetrol for intoni for usebenzisa mosi lo msebenzi uzowenza kakhulu apha kumsebenzi yethu. And ke ngoku nyanzelekile sikhuphe phi apha ebhokotweni. Kuthunyelwe onogada kwizikhululo zombane ezikhulu esidwadwa eHillcrest, eThornhill nasengangelizwe, kodwa umonakalo kwiziseko sele ubethe kwizigidi ngezigidi zerandi. Umasipala wase-KSD ukwiphulo lokukhangela abo bathenga ezintambo zibiweyo kwilinge lokuncothula neengcambu lomkhuba. Kwiindaba ze-SABC ndimfundiswa Mhlekude eMthatha. Usapho lekwekwe neminyaka eli-16 edutyule yasweleka eKimberley eMntla Koloni luthi umenzi wobubi makagcinwe elivalelweni. uLubegeng Grant wadutyulwa wasweleka ngakwikhaya lakhe ngomgqibelo kutyholwa ngokuba udutyulwe ngummelwane wakhe oneminyaka eli-18. Kungoku nje umtyholo useselivalelweni kwaye kulindeleke ukuba abuyele enkundleni kwiveki ezayo. Ukusweleka ngongenalusini kuka-Olebugeng Rat kushiye olusapho lunxunguphele. Usapho lumchaze lo mfundi ka-grade 9 njengomntu obeyinkwenkwezi kweli khaya. Uyise khangakwazi ukuzibamba inyembezi. I love my son with all my heart, with everything of my sister. My son was everything. At work they talk every day about my son. Umalume womfi uthi umtshana wakhe benekamva eliqaqambileyo kwaye umile kwelokuba kufuneka nikwe isigwebo esiqatha umtyholwa. So my question that I would like to ask him personally, face to face, just give me a reason why. In the first place, our boy was not on drugs, didn't smoke a cigarette, was just a happy person. Serious with his school, person who always made jokes. Emva kokubulawa kwale nkwenkwana abahlali bantumeke ngomlilo ikhaya lomtyholwa batyhola ngelithi sekulithuba elide umtyholwa ephilisa uluntu kule ngingqi ubomi bentshontsho. They will never ever enter this compound because of bona. They're always shielding their son. They even have the audacity to say that this case is not going to go forward. So we shall see. Bright boy, to be taken his life, to be taken just like that, it's really, really heartbroken. Really heartbroken as a community. Many times we have the same problem with the same person. I think enough is enough. Amapolisa kungqinile ukuba umtyholwa kwelityalo neminyaka eli-18 unelinye ityala ajongene nalo lokuhlasela ngenjongo zokonzakalisa. Kusenjalo ayaqhuba amalungiselelo omngcwabo ka-Olebugeng Rat noza kubanjwa ngale mpelaveki. Umqeqeshi Orlando Pirates uJose Rivero uthi uza kubeka amathemba akhe kwiqela lakhe elishaza intambo xa iqubisana nelona qela liqubisana nalo iKaizer Chiefs kumdlalo wesemifinal eNedbank Camp ngomgqibelo. Abaxholovane bebhola elikhulu baza kunquzulana kwibala iFNB ngenjikelanga ngomgqibelo. Ibhakajuju lisazingela impumelelo yokuqala xa lidlala namakhosi kwimidlalo emithathu yale sizini.
uloliwe Mpumelelo yebhakajuju uphazanyiswa iRoyal AM izolo xa sidlala ntanganye ngenqaku elinye macala ezigamagebhula beziphumelele imidlalo emithandathu ilandelelana. Eliqela lagqibela ukubetha amakhosi kwipenalty kwitumente eyiCarling Black Label. This time hopefully we're going to do everything in our hands to make sure that the result is different. Ngecawa iStellenbosch iza kunquzula neseKhukhune United kwaye lo mdlalo ungayena kweliphina icala. They are one of the form teams at the moment together with Pirates. Who's in the other semi-final, but for us it's about us at the moment. I think our focus now is on recovery, and then once we get the legs and know who's available, then we can formulate a game plan going to Cape Town. Kodwa abadlali beseKhukhune bayiqonda ncakasana ukuba imbali ayithethi into kumdlalo wendebe. We know what's at stake for us. We just have to work as a team and continue work as we were doing before, so that we can get the results. Abafana bokuthula noxolo babhaxabulwe iSwallows ngo-2-1 ngelixa amathathu amaqela aza kudlala kwiNedbank Cup edlala ntanganye kweyawo imidlalo. Amasabe kwelangeni umphokoqo unexhala. Azinongapheli zigaba ziyahle Chazi ndiyamba umakhumalo nemuzulu ezangomso siza ngolwimi lelembe leqamanye ngokuhlakanini mazenetho. Dibulele kudele molima wethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlwanje nalapho sibona into balithehwele ngamafu izulu kwindawo ezikwempuma yelizwe ekhona ke no30% wamathuba emvula kwindawo esembindini phako Freystata ukuyotsho kompumalanga kwelapho ndo laseGauteng ukuyakudika phaya eNorthwest ngomso ke mbukeli zakuthi qolozisina nokweza mvula kwindawo ezininzi ezisempuma wena ke Northwest lindele imvula Freystata lisuthu konyukela phaya eGauteng ngokunjalo naphaya eLimpopo kuyotsho phaya kompumalanga zikhona ke nesibhaxu zenkungu ezilindelekileyo kumimandla esempuma uqhubeka embukeli ngono nophelo amaqondo wethu okutshisa aphansi asibonisa into banoko kuthanda uba bufudumala phaya eKapa lodumo nge10 kodwa ke sisibhozo nje phaya eVostile kube phaya eCalvinia ngelixa elishumi nje phaya eUppington kumimandla esempuma mbukeli ndingatsho noko ndithi kwindawo ezigudlunxeme kuthanda ufudumala phaya koGqeberha ngo11 degrees Celsius athathise kamaqondo ngo14 phaya eMonti kanti ke uba uphaya eMthatha nasemakhanda lindela u11 degrees Celsius sisixhenxe nje silindelekileyo phaya koKomani konyukela eBethlehem kodwa kaphinda thathisa amaqondo ngo16 phaya eLiphalale mahlabele emgama sijonge into ba izinto ziminjani na ngomso ndingatsho mbukeli ndithi noko lihlizulu lipholile ngo22 eKapa lodumo ku24 omhle phaya eFredendal athathise kamaqondo kufudumale ngo32 eUppington ku29 omhle Kimberley ngokunjalo naseFreiburg kanti ke kaladokho esilindele u26 ngelixa eKomani ingu24 kupholile eMthatha ngo22 kulo 23 ke naphaya eBethlehem upholileyo ze kufudumale ngo31 phaya eLiphalale kamnandi mawethu.